Bismillahirrahmanirrahim. Apakah madu aman dikonsumsi oleh penderita diabetes? Aman aja, asal tidak banyak. Asal tidak banyak. Kan madu itu ada berkahnya. Jadi kalau nggak banyak, insya Allah aman aja. Orang tidak ada yang kena, coba, tidak ada orang di dunia ini kena diabetes karena minum madu. Betul? Nggak ada. Sekarang ketika orang kena diabetes minum madu, lah kenapa madu disalahin? Orang diabetesnya karena apa? Gula kan? Atau mungkin makanan-makanan tinggi kalori yang bikin pankreasnya bermasalah. Jadi nggak masalah. Tapi mungkin tetap perlu dibatasi. Apakah ada madu yang tidak manis karena ada madu yang jual pahit? Ada, biasa ditambahkan dengan herbal-herbal yang pahit setahu saya. Karena madu itu jarang ada yang pahit. Setahu saya sih ya. Kalau ada madu yang pahit biasanya ada tambahan bahan kayak sambiloto, broto wali masukin ke situ. Biasa begitu. Karena madu jarang ada yang pahit. Kalaupun ada nggak banyak. Mungkin ada dari pohon mahoni. Tapi jarang madunya. Coba Anda lihat di komposisinya, kalau yang ada jual madu pahit itu lihat. Biasanya setahu saya ada Andrographis paniculata sambiloto. Biasanya ada. Dicek aja. Makanan fermentasi selain tempe apakah termasuk tape singkong? Iya. Tape itu bagus. Ya, karena fermentasi. Apakah kalau minum kunyit asam dengan gula merah sering-sering bisa membuat peranakan kering? Iya, kalau minumnya seember. Ibu-ibu kita jadi dulu juga minum begituan. Anaknya banyak aja tuh. Hebohnya banget. Jadi kadang-kadang gini, saya terus terang meminta kepada Anda, ya, semua yang Allah ciptakan itu kalau dikonsumsi normal, tidak berlebihan, aman insya Allah. Pasti aman. Ya. Negeri kita nih bosnya dari zaman dulu orang minum jamu, nggak ada sakit-sakitnya kan. Ketika kita jauh dari jamu ya muncullah penyakit. Sekarang kayak sekarang makanan nggak sehat, ya obat-obatan pun ya obat kimia semua. Saya tidak anti obat kimia, tapi proporsional lah dalam menggunakannya gitu loh. Kalau nggak penting jangan pakai, gitu. Ya. Dan orang tua kita zaman dulu yang punya anak ya punya anak aja, atau ada yang minum jamu kunyit asam lah, jahe lah segala macam, nggak ada masalah. Kenapa? Ya mungkin masalah karena ini Allah ciptakan. Jadi kalau Anda tanya sama saya, ya ini buat saya pribadi ya, agak lucu kalau dia tanya, dok maaf, kunyit itu aman nggak? Sekarang saya tanya, yang ciptakan kunyit itu siapa? Sekarang yang ciptakan antibiotik siapa? Manusia loh. Amanan mana? Pasti Allah gitu loh. Pasti amanan Allah gitu yang menciptakan. Ya. Tapi lagi-lagi kalau minum kunyitnya terlalu banyak juga nggak baik. Nggak baik. Ya, jadi insya Allah aman-aman saja. Dan bagi saya pribadi, saya lebih senang Anda jangan terus-terusan kunyit asam, besok jahe, besok kencur, ganti-ganti aja. Dalam jumlah yang tidak banyak. Dan kita tahu nggak banyak itu berapa banyak. Nggak ada juga Anda bikin, lihat tadi kan saya bikin kunyit tadi kan, berapa satu ruas kan? Dikit banget gitu. Ya. Kita udah punya feeling itu yang berasal dari iman kita. Kita udah tahu kadar lapar kita tuh kapan makan, kapan kita udah paham semua sebenarnya. Ya, jadi nggak usah khawatir. Resep untuk sering batuk pilek, minum rempah, banyak-banyak minum rempah, ya, tuh seperti itu. Terakhir ya maaf, tidak akan terbaca semua, terlalu banyak. Beberapa waktu lalu saya diopname karena sakit empedu dan ada kista sebesar 4 cm di rahim. Dan sekarang saya sedang masa pemulihan. Makanan apa yang dipantang? Semua makanan olahan. Makanan olahan ya, kayak sosis, nugget gitu jangan makan. Makanan kemasan, saran saya jangan. Semakin banyak Anda makan yang real food ya, sayur, buah ya, yang tanpa banyak pengolahan itu lebih aman. Kemudian gula ya, kemudian nasi, tepung-tepungan, minyak-minyakan juga coba di stop. Ya. Insya Allah akan bisa berbagi. Dan tambahkan dengan apa? Tambahkan dengan air kelapa. Air kelapa salah satu bentuk terapi yang paling baik untuk bersih-bersih badan. Dan air kelapa itu bisa Anda topping dengan berbagai macam toppingan. Contoh, Anda air kelapa Anda bisa blender sama jahe, bagus.
Anda beri kelapa di blender sama kunyit juga bagus. Ganti-ganti aja, ya, tidak masalah. Lebih bagus seperti itu. Baik, saya kira mungkin cukup sekalian karena sudah jelang waktu asar. Dan mohon maaf tidak terbaca semua, terlalu banyak pertanyaan, dan semoga semangat Anda untuk hidup sehat ini dicatat Allah sebagai sebuah ketaatan, ya. Dan mudah-mudahan dengan Anda hidup sehat, kita lebih baik lagi ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lagi-lagi sehat harus bikin lebih taat. Ya, sehatnya kita harus bikin lebih taat. Kalau sudah ngerti itu nggak sehat, jangan dimakan. Kalau sudah ngerti minuman yang nggak sehat, jangan diminum. Ya, sayangi badan kita, cintai badan kita sebagai salah satu ciptaan Allah yang sempurna. Saya kira mungkin demikian. Mohon maaf kalau ada salah dari saya pribadi. Segala kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.